Episi ukrain siyasiy mabüslerniñ ve esir askerleriniñ azat etilmesinde yardım etmek. Böyle talaplarnen Kıyivdeki Avropa Birliginiñ binası yanında faaller keldi. Bina yanında Rusiyede ve işğal topraqlarda tutulğan ukrainlerniñ resimlerinen plakatlar yaydırıldı. Er bir resimniñ tübünde İnsan aqları umumiy beyannamesiniñ maddeleri yazılğan. Bu dünya toplulığına tecavuz memleket reineleriniñ aqlarını nasıl etip bozğanını aqqında hatırlatmaq içün yapıldı. Aynı böyle aktsiyalar dünyanıñ bir çoq memleketinde keçirilecek. Vonı znayut, şço pro nıh pamyatayut. Olarnı unutmağanlarını ve olarnıñ azat etilmesi içün küreş devam etkenini bileler. Men özüm de esirde edim. O beş kün devamında er kün, er gece tüşüne edim, meni unutmadılarmı, bir türlü areketler yapılamı, qurtulıp olacammı? Onıñ içün men pervasız olamayım. Bu büyük aktsiyanıñ esas talaplarınıñ birisi, Save Oleg Sentsov. Bu künleri Münhen, Londra, San-Frantsisko, Vaşington, Paris, Varşava ve dünyanıñ diger memleketlerinde keçirilgen aktsiya Avropa Birligine yönetile. Aktsiya bir qaç kün evelsi başlandı. Tünevin Avropa Birligi memleketleriniñ tış işler nazirleri Akt Magnitskiyniñ Avropa analogınıñ azırlanuvına qol tutalar.